Pamiarsa, palimbakang COVID-19 sané katampenin Bali sasampun 11 bulan, sampun nyinahang pamargi becik. Pawewehan pasien COVID-19 sané kénak kauningin nglangkungin kasus anyar. Ring tanggal 20 Februari, pasien COVID-19 sané sampun kénak sampun ngantos 469 diri. Dadosnyané wilangan kumulatif nglangkungin 22.000 diri. Kaselehin saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, ring kalih rahina ungkuran, wénten asiki zona merah sané kauningin ngwewehin pasien kénak nglangkungin 200 diri. Zona merah inucap inggih punika Gianyar. Gianyar nguningayang pasien kénak ngantos 201 diri, raris ring rahinané dibi maweweh malih 215 diri sané kajantenang kénak. Selanturnyané wénten Dénpasar antuk 97 diri, raris Buléléng antuk 48 pasien sané sampun kénak. Lianan punika, kasus anyar taler kauningin maweweh antuk 202 diri. Selehin saking panglalahnyané, 189 rauh saking transmisi lokal, 12 diri saking pelaku perjalanan dalam negeri, miwah adiri saking pelaku perjalanan luar negeri. Dadosnyané wilangan kumulatif kasus COVID-19 Bali rauh mangkin ngantos langkungan 32.000 diri, sané rauh saking transmisi lokal, PPDN, miwah PPLN, sané wedar ring samian kabupaten kota sajebag Bali. Ngeninin indik kasus aktif katureksain wénten 2.400 diri. Kawéntenan limang kabupaten kota kantun ageng indik kasus aktifnyané, inggih punika Dénpasar antuk 896 diri, Badung 398 diri, Buléléng antuk 193 diri, Bangli antuk 167 diri, miwah Gianyar 136 diri. Bali Post nguningayang.